Masindusele bazalwane egameni lenkosi Jesu. My name is Pastor Zothi, ngingumfana la ekhaya, ngiyamthanda Jesu. Hallelujah. Ngiyacela kubingelela buholi babe, ngiyakubingelela namake egameni lenkosi Jesu. Ngivusela buholi LCV nebafundisi bonke labakhona endlini. Ngicela kuvusene indlalifa telizulu. Hallelujah. Labayawudla umbuso welizulu. Hallelujah. Abakhethiweyo in the name of Jesus. Hallelujah. Ngidawucela ukuthi nidangibambisa amen. Amen waNkulunkulu. Hallelujah. Wabani amen? Amen. Naningamusho ke anincisha mina, nincisha lo ngabona niyeva. So nangabe nje kukhona ngolongcelo uyamva ukuthi uthi faca, uthi amen. Mdedele amen. Hallelujah. Amen. Wenda njani ke? Dedela hallelujah, amen. Praise God. Ngindela ukuthi sitewubambisana lelifu leselidalekile lingabe seliyachekeka. Hallelujah. Lelifu nje lelikhona manje lendumiso lihlale nathi, amen. Ngiyacela sitawufundza kanye kanye kuNehemiah 8:1 to 11. Hallelujah. Nehemiah 8:1 to 11 ngalesi Swati, amen. Nangabe sinayo lapho media team, ndasivetela, nangabe kude ngidangilethela ngifundze, amen. Kukhona lengifuna ukuthi ngithi cap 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 la kuko, amen. Hallelujah. Evikini leliphelile ngemsombuluko Pastor Nomcebo washumayela ngendzaba nje ukuthi kunemfihlakalo ngekuthi sithokote enkosini. Wathi emandla ethu alakhathe kuthokoteni enkosini. Hallelujah. Lento le ihleli yangafuni ukungiyekela liviki lonke. Hallelujah. Amen. Kanti kulamalanga babe uyasifundzisa, uyasihlikihla bazalwane ngendzaba yetintfo letivimbela inkhatimulo yaNkulunkulu kuthi ibonakale kuto tonke tindlela tetfu, yonke imikhakha, hallelujah, kuphila kwethu. Hallelujah. Ukubalile kwaba kunengana, amen. Kukhona khathi indzaba nje yesono, futhi isono siyamvimbela uNkulunkulu ukuthi abonakale ekuphileni kwethu. Kunendzaba lekhona yebunkonkoni, emadvodza senza amadvodza, bafati labalala nabafati, kuvelile nako lokho, amen. Indzaba yokuthi sibe netithixo enhlitiyweni tetfu, wabala ukuthi noma ngabe yini noma ngabe ngubani noma phambi kwakho naNkulunkulu, lokho kusithixo, amen. Noma ngabe thina singakushayela tandla kwani, nangabe sekusivimbo, sekulikhethini, sekusivalo lesikuvimbela ukuthi ube nebudlelwane, uchumane naNkulunkulu, sekusithixo, amen. Hallelujah. Asashumayela afundisa ngaloko, kunelivesi nalo ndalivula kubaseFesu 5. Hallelujah. Basefesu 5:26 and 27. Lona licala kahle lek 22, but mina la ngathunjwa khona ngilek 25 26. Ngidawulisho nje likhuluma ukuthi funa sithobelane lo munye kulomunye nasekhathi sebandleni. Hallelujah. Liyewuka bese ngilithi ke nebafati niyathobela emadvodza enu, hallelujah, njengoba nimthobela uNkulunkulu. Lathi nine madvodza niyawuthanda bomkenu njengoba naNkulunkulu athandzanine, amen. Lapha ku 26 ke ngila khona ke kwathunjwa Pastor Zothi, amen. Nakalifunza ngakuva konke, but kwasala ke nayi part naye. Hallelujah. Lithi ke ngicela sicele mabomu la 25 wena vela khona tewu batewuliva kangcono labangcwele. Thank you for that. La ku verse 25 kulo Efeso, lithi ke madvodza tsandzani bafati benu njengoba naKristu alitsandza libandla, wanikela ngekuphila kwakhe ngenxa yalo, kuze atelingcwelisa, alihlambulule ngesigezo semanti ngelivi, khona atetimisela libandla lelinebukhosi, lingabi nabala noma sici noma yini lokunjalo, kodwa libe ngcwele, lingabi nacala, amen. Praise God. Lithi telele singisi that he would present a holy and blameless church without blemish. Hallelujah. Likhuluma nge-radiant church, nge-glorious church. Uyabona lendlela kubalwa ngalo ukuthi kunelizinga lekufuna sifike kilo bazalwane, amen. Hallelujah. Bese uthi ke through the washing of the water through the word, lokuthi lelivi laNkuluNkulu lifana nesigezo kithi. Njengoba nikhona lana, anigezi kanye ngeliviki sonke lana, at least once a day siyendlula emantini. And nawudlula khona wendlula mbamba. Haleluya. Lelivi ke laNkulunkulu ke lisigezo. Ngoba abantu bakethu uya athi babe lo mhlaba lona umhlaba wemandla. Lelivi lingemandla. Haleluya. Nasifundza lona kunetinto emthandazweni emavikini laphelile ukuthi siyathinthithwa ngalelivi. Nasahamba lamhlabeni kunetintfuli letisalako. Kunetintfuli tenzondo, tekona, temabibi, temagcubu, tekungengcisi, tekungaqoli, tekungalikholwa livi laNkulunkulu. Kunjenge dust uyabona. Lelivi lithi nje phu phu akuthinthithwe. Lelivi lisigezo. Haleluya. Haleluya. Khumbula ungamgodli akasiwami wababe. Amen. Lelivi ke bazalwane alisile kufundwa lambak on Sundays. Ulifundza lekhaya. NgaMarch safundza ngendzaba yebupristi. Kwathiwa sonke sibapristi. Ngukuthi in this local church sinikwe babe as the angel of the house. But we are priests bazalwane. Meaning le emakhaya ngini labafundisi. Amen. Le makhaya sikezwa ngalelivi. Praise be to God. Amen. Athi make nomcebo Monday. The joy of the Lord is our strength. Leli verse leli ke alibhalwanga ke libhalelwa ukuthi kunjani ku-account yakho. Ababalanga ukuthi kuna 8000. Akukho ukuthi ucashiwe kulo joy of the Lord. Akubalwa ukuthi sewushadile unemfati nendvodza. Akubalwa lokho. Keja nje kusimiso kuthi kini the joy of the Lord shall be your strength. Kusimiso leyo nto. And nakufundwa nalicala likhulunywa leli verse leli. Lendvulo kaIsrael. Siye sicabanga ukuthi leli verse litholakala lekubo mahubo. No. LalikuNehemiah leli verse leli. Ngifuna ke sitawufundza ke sitawuchaza ukuthi bekwentekani ngalesikhathi lesi. And uNkulunkulu asite sonke nibone ukuthi situkulwane saNehemiah nesethu asikehluki. Nehemiah nebantu bekabahola nalamhla lokusolo sikhona sifana nabo labasendvulo. Amen. Nyalo ke ngiyacela sifunze kanye kanye. Amen. Sitobamba isikhathi siyevana. Meaning awuvala umlomo siyevana. Praise God. Hallelujah. Sitawufundza kanye kanye ke sitame the best we can ngeta silula Siswati kodwa nje sitawuhamba ngekukholwa. Amen. Amen. Ngenyanga yesikhombisa onke ema-Israyeli ebesatintile emadolobheni awo. Bonke bantfu bahlangana ndzawonye baba ngumuntu munye eJerusalema enkhundleni lesembi kwelisango lemanti. Batshela Ezra ingcweti yemthetho kuthi akalethe incwadzi yemthetho waSimakadze labewunike sive sema-Israyeli ngaMose. Good. Kwathi ngelilanga lekuqala enyangeni yesikhombisa Ezra umpristi wabeka umthetho embikwawo wonke umhlangano lapho kwakunemadvodza nebafati khona kanye nabo bonke labebakhona kucondzisisa. Wabafundzela wona kusukela ekuseni kuseluvivi kwaba kusemini abeme abheke kule nkhundla lesembi kwelisango lemanti lapho kwakubuthene khona emadvodza nebafati kanye nabo bonke laba bekunekucondza. Bonke bantfu balalelisisa nakufundvwa lencwadzi yemthetho. Ezra ingcweti yemthetho bekeme endzaweni lephakeme lelayakhiwe ngemapulango yakhelwe wona lowo msebenzi. Eceleni kwakhe ngasesandleni sekudla bekuma boMawathithiya naShema na-Anaya na-Uriya naHilkiya kanye naMaseya. Ngasesandleni sakhe sesancele bekume boPhedaya naMishayeli naMalkiya naHashumi naHashabadana naZakhariya kanye naMeshalem. Ezra wayivula lencwadzi. Bonke bantfu bebambona ngobe abemendzaweni lephakeme kunabo. Wathi nakayivula nje lencwadzi bonke bantfu basukuma bema ngetinyawo. Ezra wadvumisa Simakadze, uNkulunkulu lomkhulu kakhulu. Bonke bantfu baphakamisa tandla tabo bananatela yena bathi amen. Amen. Baguca phansi bakhothama Simakadze babhekise ubuso phansi. Basukuma lapho bema etindzaweni tabo. Kwase kuthi lamaLevi lalandzelako abachazela umthetho boJeshua nanabani naSherebiya naJamini na-Akhubi naShabhethayi naHodiya naMesaya naKhelitha naGazariya naJozabhadi naHanana kanye naPhelaya. Bafundza incwadzi yemthetho waNkulunkulu bawucacisa kahle, babechazela sive inshokuthini yawo kuze kutsi sonke sive sicondzisise kahle kutsi kukhulunywa ngani. Batsi kube bantfu beve ngaloko lokwakufunwa ngumtsetfo, batsintseka badzimate bakhala. Ngako boNehemiya, umbusi, na-Ezra labengumphristi nengcweti yetemtsetfo, kanye nemaLevi lebekunguwona achaza lomtsetfo, bakhuluma kulo bantfu batsi, Lelilanga lalamuhla lingcwele kuSimakadze Nkulunkulu wenu. Ngako akukafaneli kutsi nilibale kukhala nitsindze sililo. Nehemiya wakhuluma esiveni watsi, Hambani niye emakhaya enu niyekudla kudla kwelikhetselo netinatfo letimnandzi, niphe nalabo labengenalutfo. Leli lilanga lelingcwele kuSimakadze wetfu. Ningakhatsateki, ngoba injabulo yenu levela kuSimakadze ingemandla enu. Hallelujah. Let us clap hands for the reading of the word. Praise God. Hallelujah. Lelivi leli linalifundvwa bazalwane. Belifundzelwa situkulwane bese sichele iminyaka kuNkulunkulu. Bakhula nje bebeva ngaNkulunkulu waMose naJakobe nabo Isaka. But bona sebede i-encounter naye. Bayeva nje kusinaNkulunkulu wavula lwandle lolubovu. Kwenta lokho but bona bede lokuphatheka lokwabo. Hallelujah. Labantfu laba bese kungumkhuba wabo kutsi indzaba yetithixo ithe ne ingabo. Kwala live bebalivile kuthiwa tithixo atishiweni kwakuze kushiwo nokuthi aniyawuthathana nebetive but laba bese bathethene nebetive. Haleluya. Encwadini yetikhulu kuze kuthiwa beseke kusitukulwane lebesena lokucabanga ukuthi kulungile kuso. Nathi in 2024 sisitukulwane senza lesibona ngasi nathi kulungile kithi. Nathi senza lesikukhonako. Kanti live libeke standard. But sesiphila nje lengitakukhona kulungile and futhi kude lo hawutako. Hallelujah. Lesitukulwane lesi besiphila shi esonweni lesi. Amen. Ngiko ke lana ke sekuthiwa lafundvwa livi kuthiwa bekametulu Ezra esakhiweni selipulango bekemetulu epulpit njenganaye emetulu kuthi labantu bambuke bambone. Uthi lo mbhalo nalifundvwa lelivi bema ngetinyawo tabo, lokusho ukuthi bahleli phansi nalifundvwa lelivi. Kepha molongcwele lonjengemuntfu wabanyikatisa nalehla lelivi bema ngetinyawo. Lithi lelivi lomunye nalomunye wathi yena amen. Akabutanga makhelwane njengalonyaka kufuna ubuke bomakhelwane. Umfati buka yena. Lize liyabala bekunemadvodza liyabala bekunebafati haleluya nabo bonke lebabaqondzisisa kahle. Meaning wawukhohlwa ukuthi ucanga ukuthi ungubani nalikhuluma nawe one by one by one batimela bona. Akumelanga lilima. Umfati mele wathi kimi Nkosi ngiyaliva kuthi amen. Ngoba everyone walwela ukuthi Nkosi angimane ngiqhumane nawe mine for myself. Hallelujah. Ngoba lapha ngiko nje sifunde sonke uyabona. Bayabala bo Hashbanat, bo bani bani boshumayeli, bo bani bani bani. Bekune system lapha. Bekunetinceku. Kunemalevi, kunema-administrators lababuka lo msebenti. Nakuleli bandla leli kunema-systems la. Kune-LCB, kunetinceku, kunemakomiti, nalana kune-structure. But bamba kuyenteka kwala kune-structure ungabikho ndzawo wena. Kuyenteka sihlele kahle tintfo tetfu, afike umzalwane kungandaba zalo ukuthi sikwentiwani. Sekubekiwe kwashumayela bo-Ezra, boNehemiah nabo bonke. Haleluya. Sifike thine wente nje lokukhonako ushiye njalo. Praise God. Asuthi amen. Hallelujah. May God convict you this morning. Nangabe kushiwo mina nawe asive bazalwane. Lithi lelivi sekushunyayelwe nguloyo naloyo sekasukube ngetinyawo babhekisa buso phasi. Bathi Nkosi ufanelwe. Bentiwa yini? Kadze bagcina kuliva. Bentiwa yini kadze bagcina kutifundzela bona lembhalo. Haleluya. So nalehla nje uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wathi nje khephu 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 lehla lathola indzawo. Haleluya. Amane lithola indzawo nalamhle mina. Alimane lithola indzawo noma sewuphumile lasonveni le bhasi nje lithola indzawo. Le domini limane lithola indzawo. Haleluya. Praise God. Lesitukwane lesi ke sekushiwo ukuthi ke ningabe nisakhala ningatilileli. Keja nje kulesimo lokiso kulento lowendlula kuye kholwa kuthi lamandla kaNkulunkulu lokuthokoza kuNkulunkulu kungemandla kuwe. Haleluya. Ngiko ke makholwa akufuneki ukuthi siphele kunicela sishaya ntandla uphi amen ngoba uyaqonza wena ukuthi lelivi lelisigezo nangilifunza lingikhuhlela ngemandla mine. Haleluya. Praise be to God. Nangisafunza ke lana ke kube ne revelation kuthi Nehemiah ubitwa uNkulunkulu umsusa esigodlweni kuthi shiya konke ebumengemenge, shiya wonke emawayini, shiya konke lokuhle, ngiyakususa lena ngidale umthwalo ngaIsrael kuwe, uye elithulini, uye la kunganalutho khona eligagadvini, kude ngisho emabonza kude tindvonga, uyawakha lentfo leyo wena. Haleluya. Kimi kwabasambulo ukuthi yeNkulunkulu lokwakhiwa kwetindvonga physically uNkulunkulu ebethi kibo asenake tindvonga la tinhlitweni tenu, yakha kudvonga la, a wall around your heart. Uthi ka 4:23 senikwente konke londvo inhlitiyo yakho ngoba kiyo kuyawuvela umthombo wekuphila. Naka kuhlalani la lentfo le wena uphambane naNkulunkulu kuhlalini la. Sitoke sibeke sinemasudu sinema-happy sinani nani asikhona kubingelelana ebandleni semakomidini asithandzani. Labanye bethu kunemindeni la bandleni lana sibosikoni by marriage by what have you, asibukani asitholani kahle. Haleluya. Khona lana asivuselani asisiko right. Ngiliphi leli verse silifundzile kantsini? Wathi uNkulunkulu uyabona la lentfo icala la ningagcwala bim alliance icala la enhlitweni lentfo ngoba lubonza umsebenzi walo livimbela lokungafuneki kuhlale ngaphandle. Haleluya. Livikele lokungekhathi lubonza nje lokungafuneki out lokuligugu inside. Nakuthiwa Nehemiah yakha tindvonga bekuthiwa nine seningenise tithixo nangenisa butha nangenisa kungangithandi kungangethembi kwangena shi khiphani leyo ntfo nang evicta mine valelani mine la khathi la. Haleluya. Haleluya. Lamhle mina uNkulunkulu vusa libonza saluvusa libonza sekude isikhathi kude isikhathi. Haleluya. Le ngoma lena siyayithanda naliculo sihlabela konala lethi obani labo labantu labo lithi livi baphuma ekukhandlekeni lokumadima sekuqalile lokukhandleka manje. Nakuthiwa nje bayawujabula babona imvana, bafanele kujabula bendlule ebumatimeni sebuqalile. Lo uyawunqoba, lo uyawuqonza kuhlelini la. Kuhleli bani la? Hallelujah. Amen. Praise God. Ngikho ke labaNehemiah bafana nse nathi. Bafana nse nathi laba. Because nabo sebakhashane naye. Kwalabala kule atmosphere. But abekho ngqamngqam. Bakule atmosphere ngathi bakhona but abekho. Hallelujah. Empeleni kule generation lena leyethu. Hey, emavikini laphelile bekunemfundisi ahola umthandazo. Bangizalwane, angifuni ukuthi sidancenga. Nalokuthi ahamba kuphele. Hallelujah. Nakubita umthandazo. Lwani kuthi Nkosi ngicela kuba khona. Kunetintfo letinye tishiwo ngumwelasi, letinye tishiwo ngaletinye tingceko. Kusuke kungasiyelwe sermon yona but akusho kokumucu but kuhlale kuwe. Lokunye nje akundlule in passing but it is power. Praise God. 2 weeks ago uthi umfundisi uhola umthandazo on a Friday. Uthi kithi libandla selele. Libandla lingene ebuthongweni. Wu. Silele yemakholwa. Kunetintfo letenteka la khathi sebandleni. Akafanele kube nangabe bese serious. Kunetintfo lambabane tiyenteka. Akafuna ngabe tiyenteka kube siphapheme. Kunetintfo lelive lakangwane alifunctioni. Emakholwa alele. Ngisho emakhaya kithi la sitalwa khona emakhaya ethu inkosi asibeke khona. Kunetintfo bekufuna tenteke once ude emlayini uthi akuyophindze kwenteke lokho. Bekufuna sifike lapho. Letinye tintfo bekufuna ukuthi sitivimbe eveni lakomoya tingendeki kube besiphapheme. Thani makhi, thani makhi, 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 makhi. Phaphama. Phaphama. Yey shana mbamba. Thani makhi phaphama. Yey wena kude isikhathi. Silele sumtimba waKristu. Bantu bethu bakuma drugs. Kugcwele nantfo ima homosexual sithulile silele. Kungena imithetho lephambana nomthetho longcwele lesifunze ngawo sibinzile. Silibandla but siyafuna ukuthi kuthiwe wobani labo baphi lalababinza. Hayi nine phela ihambi kanjalo. Labathula. Hayi kahleni phela. Le bazalwane. Uthola imchele. Muphi? Muphi singakalwi? Muphi emakholwa? Lena kube timhlophe. Tisho ukuthi ulwile wanqoba. Hallelujah. Wanqoba lamuhla hayi kusasa. Praise be to God. Khona amen endlini. Khona amen endlini. Jesus. Ngiko ke nakwenteka letimo sithi ke the joy of the Lord must be your strength. Ngoba nakufundwa le livi liba sigezo. Ngisho lokune. Lokune uNkulunkulu lengikhelela ukuthi utawukhuluma nawe. Kuningi kakhulu. I pray nawe uNkulunkulu akuphe kwakho but kune. Le nakufundwa le livi lelikwentako. Into yekucala nangabe le livi lisigezo ngempela. Into yekucala ikufucela envumisweni. Nawufundza livi laNkulunkulu nivile kusi lapha kwathiwa balanela nje kwehla livi bema ngetinyawo bathi amen uyingcwele. Hallelujah. Laba lebebanganalutho banganagama banganalutho but one by one bathi nje hallelujah. Nangabe livi uyalifunza lisigezo lelivi usalifunza liqubula tintfo la ngekhathi kuwe kuvuka imvumiso ukhala kunyembete ivuka imvumiso ukuthi babe umuhle noma kunje ungibayethe. Hallelujah. Livi lisigezo yenta nje yenta nje yenta nje geza yenta nje lelivi lisigezo. Hallelujah. Kwesibili lelikwentako livi nangabe lisigezo. Hallelujah. Liyadala ke bantu bakethu lokuthi usahamba uqabanga lizulu. Usahamba lambabane. Utimisele ukuthi Nkosi ngifuna kukunaka in the moment. Ngifuna kukunaka kung Sunday 1:30. But lo moya wakha uthi umuzozayo. Uthi umuzozayo. Hallelujah. Uthi nana nami ngikulabo. Hallelujah. Nangabe uyifuna mbamba le ngubo lemhlophe lekuthiwa obani laba. Usambona obani laba uthi today what can I do for the Lord? Today yebazalwane. Asiyumane sifike lena ngeosmosis. No. Hayi hayi hayi. Kuthi trans kude nje ukuthi nje we shall be. No bazalwane. Iqala enhlitweni lento. Kuhleli bani la? Esikhathini tekugcina la khona yonke lento ivumelekile yonke. Yonke ivumelekile. Noma kungentani kulungile. Eh tolerance konke nje kukahle. Live and let live. Lokunye bazalwane lekuyawentiwa live nangabe lisigezo. Le live kwalusalifunza. Kwenteka tintfo. Le live liyakhona ukukuthumba uhlale kuJesu. Liyakuthumba live. Sekuvele ama options bomhlaba uyalingana. Sekuvele ukuthi kunemphuphu ngala, kunemafutha ngala, kunemanti ngala, kunethawula ngala, uthunjwe nje live. Nawulifunze nalikugeza mbamba, funjwa ngilo. Likwenele upheze njalo. Uhlale lapho noma sebakubutha ukuthi uphi lo nkulunkulu wakho. Uthi mina ngimvala kimi. Ngimvala kimi. Ngiwa le ndvodza leya nakufika Jesu bathi lo Jesu wakho unje unje uthi angathi lutho. Kuthi lengikwatiko bengingaboni manje ngiyabona. Nako noma sengathini ngaye angathi lutho lengikwatiko sengiyabona. Bazalwane kwekugcina lelivi liyamvusa lo muntu wangekhathi. Liyavusa lo muntu wangekhathi. Hallelujah. Ngiyacela vele nisivulele lo First Peter 1:25. Lelivi bazalwane alivumi ukuthi uthule. Noma ngawukuphi emahloni nje ayaphela dzilike emahloni. Hallelujah. Kodwa lelivi lenkosi limile. Kuyawuthi mada kube phakathi. Lelivi ngilo lelo lelashunyayelwa kini. I'm also reminded of the scripture lesithi the word of the Lord is a double-edged sword. Liyashaya ligagabule emkantsheni phuma ethanjeni. Lelivi laNkulunkulu. Ngoba kunetintfo lesatikhuluma la la labo Ezra khona. Uva ungathi ba ese wena. Uva ngathi mazibuko usukela wena. Kepha nashiwa ngolo ngcela uwedvana. Litawushaya ligagabule ngeke likuyekele unjalo. Kunetintfo lekufuna sitive ningativa mhlambe licala la utive lekhaya. Kunetintfo lefuna sitishiye. Ungashiyiswa ngumfundisi. Ungashiyiswa likomiti. Ungashiyiswa kusesikude emhlanganweni. Utishiye nje ngoba lelivi libe sigezo. Hallelujah. Akaselekelele uNkulunkulu Babana Alliance. Uyabuya. Angeke alibale. Ngicela ipraise team isibambise hallelujah singaphakama bangcwele. Ipraise team ayisiside. Hallelujah. Ipraise team ayisiside. Lapha ngicela ukuthi silakha siye sine njengoba sibuka esibukweni. Awusiphathe mbamba lesibuko. Mbamba lesibuko mbamba. Utibute wena nyalo kuthi nakangathi manyanyalo kuyahanjwa yini? Nakangathi manya manje kuyahanjwa yini? Siya yini? Sidabe sinaye mbamba yini le emakholo? Nasitibuka lendlela lesenta ngayo. Lendlela lesibina ngayo. Lendlela livi siliphethe ethe ethe. Kuyahanjwa yini? Esigungwini sakho nje ungaba nabantu abahambako yini wena nje? Kuyahanjwa yini? Yemakhola sakhile la. Uyabona ke la. I-bus stop le, asikakhi la. Lana ke la we're on transit. Kuyahanjwa. Kuyahanjwa emakholwa futhi lamalanga kuwest kuhanjwa mbamba. Kuyasithelwa manje bonini. Umflamusha uyasithela. Lo mdzala ungakaguli usithele. Lokusithela kusinkinga. Usithele bekuhleli bani lana usithele. Ngoba nako loyosihlukanisa. Kuthi noma ngabe uyahamba, no problem. Now ufele enkosini, it is well with you. Nako lokumcoka lokuhamba kusinkinga emakholwa. Lokuthi kuhleli bani lana usasithela nje. Hallelujah. Ngiyacela, we will worship God, bazalwane. We will worship. Nyalo kunang 2 minutes, nang 4 minutes now before the bishop comes up. Titsele mbamba. Khohlwa ngana iweave. Khohlwa ngale mali. Khohlwa ngale cutala. Lokonke nangabe awuyuhamba nakungene ngaye, forget, akunamsebenzi. Vele kwala. Nangabe nje nasi amagugu awuhambi nakuyele, vele ke kutitshele nje wala. Asesichumane naNkulunkulu njenganaba bayabona Nehemiah kuthi nalifundwa live one by one, wathi umunye, "Amen, ngivile mine." When the bishop is already, when the bishop is okay, utawuphakama akhulume livi lokushiwo uNkulunkulu kuye ngalesimo lesingiso yemakholwa. Haleluya. Asakhile lapha. Haleluya. Ngicabanga umuso sayo asakhili phela lapha singaba emhlabeni moya wethu, moya wethu cabanga, sicabanga. Sivale emehlo ethu kulesikhathi. Sitawuthandaza egameni likaJesu. Sivale emehlo ethu sonke kulesikhathi. Sitawuthandaza. Angathi Moya Ngcwele uthini kuwe. Kepha ngicela kunika umuntu wonke lithuba lothi, "Babe uNkulunkulu, ngitakuwe mina." Kunemagama la akhulumile nakacala kozothi lathi nakukhona into nje lengenta umhlaba uthi kuwe mngani. Noma ngabe yini lengenta umhlaba uthi kuwe mngani ngenxa yanako. Labe sinabe lephelile sitsite kunesikhathi lapho Sathane wabanga sidumbu saMose, wasibanga nabo Michael. Lokwakwenta Sathana afuna abange sidumbu kulokuthi kukhona tintfo Mose bekatendile, wakhombisa lulaka, wakhombisa intfukuthelo, kanti leto tintfo tingubo taSathane. Nakunento lengentathi live kuwe lithi mngani, kungcono ugijimele kuNkulunkulu, mntana sekhaya. uNkulunkulu ogcwele umusa lolungele kusigeza. Nkosi, ngitakuwe njengoba ngisho. Nkosi, ngitakuwe. Nawukhona, phambi sesandla sakho la ukhona khona, sitothandaza nawe egameni likaJesu. Nkosi, I rededicate my life to you egameni likaJesu. I rededicate my life to you. Lesigezo semanti lesilivi alwenda umsebenzi kimi namhla egameni likaJesu Kristu. Angathi leni, this message is so strong and heavy. I don't know what God is up to. He knows better. Maybe he's giving me the last chance. He's giving you the last chance. Kunengoma esecilongweni, angathi noma siyayadini, isivuthisa Jesu lo mlilwana weza ukuphonsa emhlabeni, ikhona kumbe inhlasana efihle khona emlotheni. Nawu ngilomuntu losingosi, ngitakuwe, ngiyatibuyisela, akunandzaba athini lengikhweshisile. Nathi asitube sikubuta, kodwa nangathi ngathi mbamba mbamba licilongo namuhla. Are you ready to be raptured? Are you ready to be raptured? Ukhona uNkulunkulu esingatikhalela kuye. Awunatikhalela kimi. Ukhona uNkulunkulu esingatikhalela kuye, bazalwane. Asiphi grace nanamhla. Asibhabhatise ngegrace yakhe. Asibhabhatise ngemercy yakhe. Sithi ukhona kureflecta ingathi umulo kaNkulunkulu. Ngiyakholelwa mina ku-altar, bazalwane. I-altar is a power of strength. I-power is a source of strength, ngoba le nkolelo ithi ku-altar symbolically ngilapho khona baNkulunkulu bukhona khona. Kude loya ku-altar abuya ngqunu, kude loya ku-altar lobuyela fanana. Waya ku-altar usuke endaweni yekuthi lahlela kuye nekuthi yekelela kuye. Ngathi ayatiwa ke kahle nami lamagama ngiyawati mane lamanye ngiwati onke. Vuthisa Jesu lilo wakho wethu uthe ngaphambili sengiyathandaza egameni likaJesu. Emhlabeni usithele luthando Thando lwakho sivuthe njalo. Thank you, Jesus. Emoyeni ikhona kumbe Thank you, Lord. inhlasana efihlwe khona Ungesabi mntana sekhaya. emlotheni. The altar is a place of power. Vuthela Nkosi lowo uvuthe njalo enhliziyweni uwenze lo umlilo wakho Come to the place of power. Afudumalo sepholile lesitha zethu sisithande Pastor Elvis. ngothando lwesilutholile. Ivumele inkosi ikhwetele tino. Sekithi Nkosi siyaludinga uthando Itsinzithe. lwakho. Sophule Jesu kule ngozi phuthuma ngobubele bakho. Siyathandaza kulesikhathi. Egameni lika Jesu. Sivale amehlo ethu, siphakamisa tandla tethu as a sign of receiving from God. Let grace fall on you. Let grace fall on you. Let mercy cover you. Egameni lika Jesu. Nakunetinto bethu likhuni. Let grace help you. Nakunetinto lale bekuhlose kukulimata ngenxa yalokuthite lobokuyekelela empilweni yakho. Let God have mercy on you. Let God intervene ku situation. That aspect of God's love fall on you. Egameni lika Jesu. Father, in the name of Jesus, merciful God, gracious God, Amen. Thank you, Lord. redeeming Father, the author of eternal salvation, the God who is full of mercy, the God whose mercy is more than judgment, the God who is more than enough, Jesus, the mediator of a new covenant, the bright and the morning star. Thank you, Lord. Jesus, the Son of the living God. Father, my God. Jesus, the apostle and the high priest of our profession. Yes. Jesus, the express image of his person. Jesus, the Son of righteousness that has risen with healing in his wings. Jesus, merciful Jesus, gracious Jesus. Moya Ongcwele, these are your children. For Jesus declared that no one can come to the Father except through him, except the Father draws him. My God and my Savior, they are in your altar. At your altar, there is an exchange. Our weaknesses, Lord, are exchanged for strength. My Father, my God, we pray. Let the weaknesses of your children be exchanged for strength. In the name of the Lord Jesus Christ. By the name of Jesus, we obtain mercy. By the name of Jesus, we obtain wholeness. By the name of Jesus, we obtain grace that is sufficient for us. My Father, my God, we pray by the unction of this altar, by the authority of your servant in this altar, Lord, we pray, let there be grace that will be sufficient for your children. In the name of the Lord Jesus Christ. Father, my God, let there be strength from their spirit in the name of the Lord Jesus Christ. Lord God Almighty, that as they walk away, they will walk away with the glory of the Lord. In the name of the Lord Jesus, where they fail, they will never fail no more. In the name of the Lord Jesus, thank you, Heavenly Father. We give you praise and we give you honor. We are not ignorant of the device of the enemy. And so, therefore, if there's any one of them that is held bound by one power or the other, by the blood of Jesus, power in the blood of Jesus, we break it in the name of the Lord Jesus. Thank you, glorious Redeemer. We give you praise and we give you honor. From the crown of their head to the sole of their feet, we cover with the blood of the Lamb. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Asimnikete lidumo Simakadze. Hallelujah. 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 Simeni ngetinyawo sonke. Siphakamise tandla tethu. Sisefika ekugcineni kwale nkonzo. Ngivumeleni ngisho nonke amagama etikwenu. Loyo lohlala ekusithekeni kwalosetikwa konke. Uyakhosela phasi elikhwapha laSimakadze. Uyakhona ukuthi kuNkulunkulu, wena Nkulunkulu uyinqaba yami. Wena Nkulunkulu ungumpheme. Wena uNkulunkulu ngethembela kuwe. Yena loyo uNkulunkulu akanilondolote. Yena loyo uNkulunkulu akahambe phambi kwenu. Yena loyo uNkulunkulu akanikhulule kumashabhuqe wesifo. Yena loyo uNkulunkulu akanikhulule kuko konke kuhlaseleka lokuqhamuka etindleleni tenu. Khoselani phase emaphiko akhe. Akanikhulule elibhadzaneni lolundizako, imicibisholo lendizako etingotini letivumbuka ebumnyameni. Simakadze akabe nani ngegama likaJesu. Amen. Praise the Lord. Amen.